Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sempre iha liña koordenasaun di'ak ho instituisaun ensinu superiór, tantu públiku no privadu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Jerál Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lay, ba STL iha salaun Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Colmera, Kinta ne'e. Nia dehan durante ne'e Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho universidade sira iha liña koordenasaun di'ak. Sira haruka proposta mai no haree ba sira-nia kondisoens, ajusta ba buat balun, ikusliu avansa ba asinatura akordu. Portugal nia servisu, ami dala barak ne'e, ami-nia parseiru maka instituisaun ensinu superiór públiku privadu, ami ko'alia sira ida-ne'e. No ami sempre liña koordenasaun ne'ebé di'ak, iha mós atividade programa ne'ebé la'o kedas iha governu anteriór to'o agora, maka reuniaun reitores. Kuandu reuniaun reitores ne'e, instituisaun hotu prezente, no sira hato'o sira-nia aspirasaun, sira-nia hanoin, sira-nia sujestaun. Ministériu tetu, no mós balu implementa, balu hein tempu ne'ebé adekuadu. I iha tempu husi Janeiru mai, iha governu atu fó apoiu 5 milhões ba instituisoens privadas sira. Ne'e durante ne'e ami koordenasaun di'ak. Ministériu sei transfere osan ba apoiu instituisaun sira no ho prosesu ne'ebé la'o ona, agora iha faze atu asina MOU ho instituisaun privadu 17, atu nune'e avansa ba transferénsia osan hodi uza iha tinan ida-ne'e. Jacinta Siqueira, STL News.